Hola chicos, ¿cómo les van? ¿Todos bien? Bienvenidos al canal de Julián Plugin. Suscríbase, deje like y toque la campanita para que me siga de mi canal. Si aún no lo conoces, anda a mi canal, está re buenísimo, tiene muchos suscriptores. Vayan a verlo si les gustan. Bueno, si ustedes son mis suscriptores, son unos cracks, son unos pro y saben tener un buen corazón. Bueno, vamos a jugar, amiguitos. Vamos a hacer el choque del 737. Bueno, acá no hay 737, está Airbus A333. Pero vamos a hacer cómo era el choque del jet privado y el 737. De un vuelo hace muchos años. Bueno, vamos a comenzar con el video. Diviértase. Bueno, el jet privado despegó para un nuevo vuelo con este avión privado. El jet privado andaba y ya fue así. Bueno chicos, la torre control y el jet privado tienen la culpa. Porque la torre control dijo que vaya a la misma altura que el 333, pero la vida real es de un 737. Y el jet privado se olvidó prender su botón del mapa. Siempre los pilotos tienen que tener prendido el mapa. Y el jet privado se olvidó prender el mapa. Porque para eso están los pilotos, porque siempre tenés que estar con el mapa prendido, porque si viene un avión te chocas. Bueno, vamos a seguir. Y el 737 despegó como el jet privado. Y bueno, los dos iban a chocar. Vamos a comenzar con el video. Y el jet privado estaba de una jungla. Bueno, esto no se parece a una jungla, pero vamos a imaginarnos cómo fue la vida real. Bueno, acá como podrás ver van a chocarse. Y los dos se chocaron. Miren chicos, los dos se chocaron. Los dos aviones se chocaron. Y vamos a mostrar cómo le pasó al 737. Vamos a ver. El jet privado tuvo que aterrizar de emergencia. Solo miren esto. Aterrizó de emergencia. Todas las personas del jet privado están sanas y salvas. Todas las personas están sanas y salvas. Y a ver. Y la parte esta ya está rota. A ver. ¿Ven esa flecha? Bueno, esa puntita de la ala del avión, ¿ves que tiene una alita chiquitita de los aviones? Bueno, esa pedacito cortita del ala se rompió. Vamos a comenzar con el 737. Bueno, en este juego no está. Pausa. Y está el 333. Bueno, vamos a comenzar. Mientras seguimos con el 737. En esa ala. Vamos a comenzar. En ese pedazo de ala que está azul. Bueno, el que está azul ahí, ese pedazo de ala se rompió. Entonces los pilotos tuvieron que detener el avión. Pero el avión no respondía. Entonces estaba cayendo. Se chocó y todas las personas que estaban ahí murieron.
Bueno, chicos, esto... Yo estaba jugando... Bueno, yo tenía este juego antes, pero... No lo... Tengo Among Us también. Pero... ¿Qué estamos hablando de eso? Bueno, gracias chicos. Suscríbase, deja el like y toca la campanita si aún no está suscrito. Los quiero mucho. Ustedes son mis cracks, como yo. Bueno, los amo. Bye.